Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulur, halo sobat makan Indonesia. Oke, di video kali ini saya mau makan yang nikmat dan sederhana ini, dan nasi goreng khas nenek moyang. Nasi goreng tanpa kecap, bumbunya lengkap, tanpa ayam, tanpa telur, tapi dijamin nikmat dan gurih. Oke, langsung aja kita makan. Sebelum makan kita baca doa dulu. Amin ya robbal alamin. Monggo dimakan, ini masih panas. Bumbunya cukup bawang merah, bawang putih, dan juga cabai, penyedap rasa, garam cukup, tapi dijamin nikmat. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat gurih. Wow. Dari kecil suka dibikinin begini kalau ada nasi sisa. Jadi ini nasi dingin kemarin ya, kalau dibikin lebih nikmat daripada nasi yang baru. Lanjut makan. Lumayan pedas. Ini pakai cabai Bangkok atau cabai setan, jadi pedas banget.
goreng nenek moyang. Pedasnya nampol. Ini video buat malam-malam ya, jadi ngomongnya nggak terlalu keras, takut ganggu yang udah pada tidur. Makan malam yang spektakuler. Semoga habis ini bisa tidurnya malam yang pedas dan menyenangkan mata. Untuk menambah durasi ya, kita bisa saling ngobrol lewat chat, lewat komentar maksudnya. Silahkan kalau mau bertanya tentang channel ini, bisa tentang saya, atau mau request silakan apa, dipersilakan. Karena ini untuk sementara arahnya ke makan sederhana, makan seadanya, yang saya makan tiap hari ya itu ya, buat konten, tidak mengada-ngada. Maklum masih pemula, jadi nontonnya ya apa adanya. Mohon maaf kalau kurang enak dipandang, enak ditonton, tapi jujur ini makanan yang saya makan enak dan saya bisa masak, meskipun masaknya seadanya, bumbunya seadanya, jamin enak. Maklum hidup sendiri, ini apa adanya, dapat apa, dimakan apa, dijadiin konten. Bismillah, niat baik, semoga dapat yang baik-baik juga. Oke, saya kira cukup sekian video saya. Maaf ini malah ngobrol-ngobrol di malam hari, dan suaranya kebetulan dapat mengeluh suara. Saya kira cukup sekian video dari saya. Semoga menghibur, dan tonton video-video saya selanjutnya. Dan jangan lupa juga bikin channel ini supaya cepat berkembang dengan cara like, comment, share, juga subscribe. Terima kasih channel Sobat Makan Indonesia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.